Yo me siento hoy asustado, porque yo siento esa voz que me manda y me llama todo el día. Es como algo maligno. Voy a ir donde el compadre mañeño, que ese sí me va a dar buena respuesta de esto. ¡Compadre mañeño! Ay, hombre, ¿y usted por aquí? Compadre, ¿y usted? Pero eso es raro, usted por aquí, tenía No. mucho que no venía. Aquí estoy, aquí está la meme, aquí está. Caramba, Aquí aquí estoy, embullado, compadre. porque te sabes que los muchachos hoy en día tienen estas computadoras. Yo me embullo a ver si aprendo algo sobre ellas. Porque yo acá río, pero no he podido, compadre. Yo tengo un problema fuerte, ¿Y qué compadre. será? Pues cuénteme. ¿Y qué le Compadre, está pasando? un labor que labor. me manda y me llama ¿Cómo día y así? noche. Sí, compadre. No, pero no joda. Y yo quiero saber qué es lo que hay ahí. Una voz que lo manda y lo llama. Claro que sí. Ah, pero que usted está ciego, ¿eh? ¿Cómo que yo te siento? Claro, pues eso está claro. Claro. ¿No sabe qué es lo que está pasando? ¿Qué es lo que está pasando? Es que usted está casado.